Sa uñ tæ khlieh wiar. Kang. O bo. Tang tæ mo khai thiah phi. Ana kang che shi. Ro ne ka sngi le an pe yarang kio nam pu yoh ka le kreh u e tu klu. Che shi yu sar to e u ong phi kang le kreh le chania e kreh sorkar tymmen u yang kreh yang khi le u ban. Tæ nga re ong hi e phi le e pait wan ka na tæ. I ju wan ka sa boro thung hi u phi to. Krum phi ka u sñiaw si. Haw re ong ham chania i katæ i le u kreh i yong phi hi na tæ hadom ngait phi tæ. Chong ha phi sa katæ. Aste na kang. Ti nong dia dam ja chwa me ga man tæ jan mi lai kreh tang jam pu dep. Sanpun, kat u jur ru kmen wa yoh biang ki ki kreh o. To man MLA u kong, kong tæ klu. Tæ msiang kwah de tang pam, jan poi thaw kreh ba yu kwah u kreh bha. Nei bha de dep klau mut on do tu sngi wa sneng phi nga. Pa ye yoh re kjat wan pathan sa to, de mi tæ lai kreh mi. Hei. O, ria. Tyrnet sang pa wan siang i thei. Ha o, ha o, rian pia u ram. Kamani ni che wan ni lai du yoh kreh biang re. Ha o, da ria. Ari, kami u da ka ong kita da dep u kaman sai tu da dep u resign ya dang yoh biang mane. Ri pia kani ka pyrthai, kani ka pyrthai, kani ka pyrthai, yi ande. Ka pyrthai thok, pyrthai sukor, pyrthai spah, pyrthai phaw. Da dep u yi le, da dep u resign le, tæ ya yoh ba. U da ria ong phi tæ. Ya u res da ria biang patang ki heh kani tæ. Ha chong i biang heh tæ da ria. Yoh khi yoh kreh pha. Yoh pha bon bha ki tu ong thoh exam, thoh exam. Em ki tu ki exam kiwa thoh skhiat ki, wa di pass skhiat, di jied skhiat ki, ki na em man ki tu di thung ki MLA, ki MDC dai. Kam tæ se. U, yoh ma sang o. Yoh kreh yoh khi sang kini ki yong phi. Pa chi pi yu ar bei, pi yu ar pa, phi le su yoh khi yoh kreh, pa chi ki yong klu le su yoh khi yoh kreh. Pa chi pa ba ki yong nga wan. Tæ su chang nga ba wan pyn ari pyn aura. Sñiaw sñiaw pynching ba ki. Wei man da pa ki le, tæ ong ong tæ klu, tip mit phi, yu phi ne. Sñiaw insang o he wan o. Hei Sanpun nga u lai chwa mi tæ. Mo, ria Sanpun. Ta, ta, de dia. Nin nong ria jur re walai. Ungke u tu klu nga. Mo de ta dai tu nga. Sñiaw bang sang. Pha chai tan wan jubab phi nga kli pha chai wan u kwah oi chem. Wi le man da phone o le switch off ba u. Lane man da phone om receive u nga wi le dang itu por dang man dang lai kan wa sa u tæ da o ba u phone nga. Da da bian u tang phone tang ha receive le kan ni man da dep jawan. Le ski kio ni le ki dia ki ngam yoh kreh yoh khi. Le ki yong phi su ku yoh bai. A da ria ngam tip i tæ. Nga hi le o pas nya tho o hi le o klam i o. Ong pa ki tu ki dia ka ria ka tu le kreh stam ka thung kreh ki nda ong. Ta jan sang pho yang daw thung daw thung na pho ria. Daw thung u ki jan ta ham jan re. Kai em le em hau chan. Em kam ching ye cha dang ria. Ye cha i ka katæ. Lekat kini ki por su ku yoh khi le ki dia yong ngam yoh. Khana i nga he wan em u le em jubab he ngai tæ. A da ria dang lai duty u em u katæ. Ka duty ka katæ dang step dang step. Sñiaw la kai por lai kan ba si e. Wa jooh chiphaw chiphaw chi wa lai. Lai yi ki tæ lai ying dorbar ki tæ. Han pia tæ o an tæ dang dang kani ma doi. Tip a pha wan step anong ria ba tæ em u. Rim pa berkhat o. Wow, yoh kreh biang tu mrat. Han pia yoh kreh biang ru. U, pia na biang ka heh tæ. Kat u dam, kat u duk, kat u heh snem, heh rta la pia yoh pai. Tok kam i. Duk pa ka kreh juk chi juk, juk chi juk, kwah yong kreh sorkar na yoh ai e ka. To hun bai ka kat kam i mi bla. I ka tu ram na yoh dur di yoh. Ka tu wen. Kamo kamo ti por le pyn mana tæ. Bha kreh khi yong o. Ka tu dat u nga. Wei khon yong nga do o. Man ong re i ni tæ. Lai complain o police tæ o daw do o sa bang e. Krum ka e ba chai tu. E chai tu yoh ka le. Yoh ka tam ra chbring. Hey Lisa, Kamon pha, i leh pha cheini? Oh, ka Merchi, i leh sang. Sñiaw ak he, ymtoh toh kongkha pha nga. Mare, yow kam kongkha pha ra nga mare. Chikat, chikat tu tæ yow ma bait. Wa burom pha ya nga, burom pha ya yung sem yong i. Tæ kattæ ndat de byrtuit ya. Kdar na i pha nga khut. Tæ sñiawthooh i pha nong Lisa. Ym de u kam phi. Swi leh. I bei kha kam ya da i pha tæ. Ym sñiaw i hap de u kam. Ni da nga u hei pha swi leh nga da yoh kreh yoh khih o. Chikat tu tæ thong chakri eh yong phi. Katni tæ da yoh dei kreh dei khih. Tæ rap boon pisa rap ak heh hi da. Hano ong e doi kongkha Lisa leh dam thaw kam. U kwah ong i pha mut khana i pha nga da yoh kreh sendai katni. A pha ka ru. Pha ka ru biang khon biang kti da nong. U yow ma pha nong. Da wa jop u MLA u Tuklu nong. Toh toh bei kha u i. U roh bait i. Ki chong e nong thung kreh u i. Sñiaw kmen sang o yoh jop MLA u nong. Man ka jingkyrkhu i da. A phi ru am tæ ne toh ka kam i. Kam i tæ kat li klam kat li ot. Ka leh ong bait ka ru em thep li i ne. Cha yoh beiñ cha yoh khoh sang. Tam phær i yoh ka tang rah ka tæ pisa chi bneiñ. Yoh ka tang ka ija u khur biang hi. Toh i dai leh, lai dih cha lang i. Pha nga. Leh kongkha. Nga leh boi manda, em post wa lait tæ yoh thung pha da kongkha. I kongkha hap burom hi dai. Tæ Tuklu leh burom kongkha u dai thung cha i. Do phi bei, do ne dia. Tha nang phi chakri ya, dang step, dang step da lai chem Tuklu. Sñiaw in sang ru mynsiem bai phone phone ki pyrsar ya wut wut. Hei klam kiwa Tuklu ka u brat hi e, la kam toh de u bru sñiaw slia sang o. No man MLA do o. Hadooh katni katni pynsih u. Sñiaw sih sang o. Ong jan manda man MLA do o. Yoh miat yoh bhar han phi ya, de sih. Ade sih ki tæ leh u phi me bei. Ngam sñiaw bna sñiaw leh sih u sñiaw boon ki kur ki kha yong o. Ki yung ki sem yong o, ki boo ki kong yong o, su yoh khih yoh kreh bei. Kattæ leh bha u, kat ki yung ki sem yong o, yoh leh bha de ki bru ki than che wan de phi bei yoh ti phi ka. Kam i in bra, leh i su yoh sang o. Sñiaw mi, transfer o dia mi, cha kiwi tæ ban ki thaw. Cha Assam transfer o, cha DC Assam yoh u kreh lawyer mi u dia yong mi. Sñiaw in ha. Mi tæ hini, hini yoh u pun hi tæ, tæ chipet chipet u lau pli. Chaitai tæ wa ka bai yong wai wa sat. Suli sa u ka chaitai. I bi i mynta u MLA. Pun hini mani i jingmut u transfer u khon yong nga. Sñiaw in sang o. Wei manda lai hi yung yong o la em chok chan. Ong u lai da ka pyrsar ya, lai cho o. Wa da chem ko o nei bha. Ka leader heh yong o tæ no. Tæ da to o. Bethoh ka. Hum, pa di chu bha di bei di. Di dia di bei di ban phi di. Di ban chu yung. Kriam chem di phi ka. I de ngan ong i ka he u. U lai ko. Cha u yoh klam ko u wa nga ro u lai lang leh leh start kam tæ. I leh transfer u dia yong nga. To Sanpun le bei lai. Hi, ne lam pa i dam i mkot. Lai ni tæ. Ta bei, ta bei. Tæ ka start sang ko. I jingsuk yong dia yong nga re, jingchar ko. Ngara, ni asam. Jan da dum bakla i ki kreh yong ka boo yong o, ka kurim ka nai si jan. Ka u ju kreh cha Assam jan, ka u ju man lawyer cha Assam jan. Itæ sa jan transfer u ka chini, transfer u dia yong nga cha Taiwan. I jingmut u ka itæ. Mrad khlam. Nga nai tæ sñiaw khai sap sang wa pynlut i ya u kong Tuklu. Waroh i jait. Sñiaw tang u da yoh u kreh chaini. Sñiaw itæ i jingkyrkhu bha bha i nga. Kmen sang wa transfer u nga. Rah u nga chaini. Tæ da yi sakhiat rah u chaitai cha Assam. Da yi transfer u chaitai. Tæ steng nga than tæ mho de u kmen o. Chaitai tæ transfer u ni bin bakla tu khon na. Khana tu doktor, ym bakla tu Assam ne. Tu se transfer u chitai cha pa Assam tæ rah phi chini. Ta. Chitai than, chitai da suk hi ka. Ban wa dooh kreh dooh khih de, ban chong ka tæ no. Tang na chibun chini suk suk. Tulop le chini ka rap he. Chitai tæ khian e ka tulop. Sa ka bai bam bai dih u sat, sa ki yung ka sem sat. Chirkom da sñiaw rai u pynchah transfer u chitai. Tang toh le ka man. Ma, phi li wan no i. Ha. Jai em he, em he i se. Yoo phi le dem em he, phi dat wai wow, nu bok ko phi pathan sa, bok de kharon than, stai sa Bangalore. Sa ka leng ka leng. Kat biang he yung an dat. Yoo phi tæ yoh nong de kat kawa kwah yong i. Se wien le, sa tu bo yong u le. Da pynjoin police biang u. U Ram, tæ ba phi u nong, tu jok man police lang u nga. Oh, kamtæ, ri, sñiaw suk sang de. Han bia. Le bha sang kiti ki kong wa, kat man MLA ki khon u duk, khon u duk, khon. Man em duk phi le man khon swet ma. Ki khon swet rap start hi ki pyrkhat. Rap mya hi ki para khon swet hi ai. U yam re u dam re, u yam re u dam re, u yam re u dam re. Kat kat ni hi le beiñ tu klung a. U roh ki bru duk u yoh ki, sa ki diak yong nga lem e u. Lai tho o lem em u. La ka wi ka step, cha ka wi ka step, la ka wi ka miet, cha ka wi ka miet, nga la kai ko bij e. Nga la kai ko bij, la kai ko nongkhrong. Tang kat ka nongkhrong lem toh le u nga. Kat kitu ki jingkreh chitam ai o han pia hadooh katni chat skor chat khlaw i nga. Blai ka rat samir an hi yoh yoh. Ki pisa ki yong om em ba ma tang chipia le da nga than ya sai rap yoh. Tang ka bru kem chat lat bro ong ka i nga. Ka pisa MLA, pisa MLA na ba yoh ko thit thaw, yoh ko thit bhaw. Han nga ka pisa yong plu lam. Em bha o plu lam, u re em khih em kreh chwa, u re em business pli. Mi tæ ni por dep wa bij election o. Ong o yoh khih sorkar ki diah ne, em tip de u le khih. Dem em lam yoh de tang kerbam. Katu kam ni han le tu klu i nga. Bian tang i cha mangal dang churkom i cha mangal em bian de u. Han bia ni dur ong ki. Mana biang dep ki bru yarap. Witan, mana biang wan dep ki, man leng ki. Tong pher. Daw e nong bala mi, wan wan le mi nga. Yo ben yo kho mi nga, tu kan ni le. Cha klam ben ya ki pa ki nga. Hai ki bru ki nga. Ki bru kreh chitam ne bynta jingjop jingrem yong mi. Hum pai berkat o. Pai jinglong yong mi kam ni. Yoh sa de o. U dam u yam. I kum rap, i kum sap le de yoh kreh. U ram le de yoh. Katu ka merchi. Tip ki ki de katu bon sang. I ki de ya nga wan sa klo. Katni, katni. Yoh ben ka bru bia, i u khon swen khon rang ni. Khon u duk, khon u duk. Ya, samduk, samduk, samcha yoh ben. Le chai tæ duk u yam le dai khih kreh i ki diah yong nga. Da yoh blai da le chitam o, da kreh chitam o. U yoh kreh ki diah yong nga. Wei ym toh hi duk i ki diah ki yong nga i khon o, i ki lok ki jor. Em ong o, thap bai u ki bru le waroh ni. Tip hi o kani kreh sorkar ko. Jingjar u yoh. Tangwa at least. Ngam kam nga ko kreh chitam yoh katu katu toh thap u. Kan yoh. Nga sñiaw ye ru suk liang hi jingleh bha phi nga. Yoh phi ti por sa i cha sam tu chong chkri u phi nong. I ti por ta blai skur miet phi nga. Hadooh start ba yoh katu tu yoh kreh u khih o. Por ai sang phi. Kamon le o nde. Kwah chong u phi hi. Ta dai merchi bha re da u yoh khih yoh kreh phle krum pho sa. Kwah chong nga katu than sa da chong chai ni tæ. Mem kam hi de nong, mem kam chkri hi de se. Ki nong kreh nong sngi sendo em kam chai tan tæ. Tin peka da khut, chkri da ki dkhar, tin pha ki dkhar rabit po ki tæ da rabit to ro ki. Ma ro tin ki da. Tæ chai ni tæ hu, ari peka. chnong da jong da nong. Toh hi ong phi, phi leh stad sang phi chong kha. Ha yong ki kynai. Tæ nga la stad sang u chong chakri yong phi. Yoh i jingstad phi tæ yoh. Yoh i kamon da ong o. Pyn-ar ngut bait em jingitoh i u Tuklu. Pyn-ar ngut bait u suk. Nde.